sens qu'elle veut venir sur moi. Elle essaie de décoller. L'équipage TGV Nouilly souhaite la bienvenue aux voyageurs qui nous ont rejoints en gare de Besançon. Non, c'est pour que tu viennes. Nous desservirons les gares de Belfort, Montbéliard TGV et Mulhouse, notre terminus. L'ensemble de l'équipage et moi-même restons à votre disposition. N'hésitez pas à nous solliciter lors de notre passage. Nous vous souhaitons j'essaie un vraiment agréable de voyage. tout lui apprendre, de l'aider, il faut que vraiment elle comprenne tout. Attends, parce que, admettons un jour j'ai une galère, je peux utiliser que mes jambes. Bah, tiens, monte. Allez, Tropico, allez. Allez. C'est votre oiseau. Ouais. Il est beau, hein, Merci. Non, c'est un perroquet. C'est un perroquet, ouais. je vous l'ai dit. Vous voyez, j'ai mis ma jambe pour l'aider, elle est venue.